Un gobierno cu tur dia ta viahando rond mundo, aprovechando di tur placa extra cu nan ta hayando cu medidanan, mientras cu e pueblo aki ta wordo nenga su remedinan cu excusa cu nos ta bay creando un surplus pa nos por tin pa den futuro. AZV no a wordo crea pa tin ningun surplus. AZV tin mester suficiente cen pa cubri henter e pakete basico di locual AZV tin cu cubri y no por ta asina cu bo no por yega na un specialista, pasobra no tin suficiente specialista na Aruba, bo tin cu warda 4, 5 luna pa por haya un investigacion di tripa of di stoma, pasobra nos no tin suficiente specialista pa haci e investigacion aki. Specialistanan cu tin, tin cu traha dos shift pa por mantene e peticion cu tin, entre otro, pa e tipo di investigacion y examinacion aki. Y na otro banda nos mira cu gobierno ta papia cu tin un surplus, nan ta smile pa cu nan cu un rapport cu nan tin un surplus. Mi kier bisa, señor Jacobs, nos conoce como otro persona, nos no ta kere cu e funcion aki, caminda cu tin dos trabou, ta haci cu na momentonan aki por concentra suficientemente pa realisa e dolor cu e pueblo ta sufriendo na AZV. Awe nos ta para dilanti AZV, un instituto cu awor a lanta e tempo ey cu e meta principal pa duna ofrece e posibilidad cu un y tur na Aruba ta haya cuido medico sin cu tin cu bay paga y pa asina garantisa e cuido di salud di nos poblacion. Na e momento aki nos ta ripara manera cu Mike Eman a trece padilanti cu tin un surplus, ta gaba cu tin un surplus, di otro banda e surplus aki tin un deficit di cartera di nos ciudadanonan. Deficit di cartera di esnan humilde nos comunidad, nos pensionadonan, nos hendenan cu no tin, cu tin cu biba di un salario minimo, personanan cu no por paga nan cas, no por paga nan awa, luz, coriente, gasolina bira mas halto, no por paga schoolgeld, personanan cu no por cumpra fruta y berdura pa mantene nan salud ariba, bo ta bisa di ariba nivel, door di cual nan salud ta bay atras. Banda di esey nos tin di haber cu tur medidanan cu awor tuma riba nos pueblo, cu a haci cu e poder di compra a baha drasticamente, medidanan cu tur cos a subi na pais Aruba, medidanan riba e positieve lijst, anto door di esey bo ta haya tambe cu e gobierno aki a conduci tambe cu e salud di nos pueblo ta bay atras. Esaki ta sali tambe for di cifras di CBS, manera cu awor e colega a trece padilanti, cu un dado momento e nos tin di haber cu e cifra di mortalidad cu a subi drasticamente na 23.2%, caminda cu esaki ta hopi halto en comparacion di Hulanda ta 5%. Aki ta importante pa investiga di con esaki ta e caso, di con nos hendenan ta muri mas. Esunnan cu tin bon trabou of hopi placa, ta tin un miho cuido medico cu esnan cu no tin. Anto cu AZV a level e playing field. Tur hende tin e mesun derecho, tin e mesun cuido, tur cos ta keda igual. Pero awor a bin cu e positieve lijst. Dus bo tin bay paga pa remedi. Y caba atrobe nos a trece klassenzorg bek aden, unda cu e pober ta sufri, pero e rico ta of esun cu ta bon placa, si por paga pa remedinan. Anto esey no ta intencion. Intencion no ta pa crea un klassenzorg atrobe. Intencion ta pa cuida nos ciudadanonan. Na Hulanda, un di cada cuater persona cu tin cu paga nan eigen bijdrage prome cu nan haya cuido medico ta opta pa no haci, pasobra nan no por afford. Nos ta lubida cu e pensionadonan. Esnan cu ta biba na San Nicolas, tin cu bin te Playa cu minimum loan. Ah, nan tin cu bay gastonan di transporte a subi, gastonan di cuminda a subi, gastonan pa scol, pa yiunan a subi. Ya e hendenan no ta ganando suficiente placa. Awor bo ta cobra nan remedi tambe, anto bo tin corashi di bisa nan, "Bo sa kico, mi m'a haya 40, 50 miyon di surplus, mi bay spaar un rato." Anto bo situacion personal, cu ta sufri di curason, of di stoma, of whatever, tin cu warda, pasobra mi tin cu spaar e placa, aunke cu abo no por paga. No, e placa t'ey pa inverti den pueblo. E BAZV cu awor ta ta juist pa cubri e gastonan cu gobierno ta tin. Asina, e no tin cu sali for di presupuesto di gobierno. E no mester pone un peso mas. Nos como comunidad ta pagando BAZV. Nos como comunidad a paga pa 50 miyon. Y nos tin derecho di gana e 50 miyon ey. Bek, pasobra nos a paga p'e. Volte kos! Volte kos!